Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekipleri kolluk kuvvetleriyle birlikte Eminönü'ndeki pet shoplara yönelik denetim gerçekleştirdi. Yapılan kontrollerde gerekli belgeleri bulunmayan 39 papağan tespit edilerek el konuldu. Denetimlerde 7 cennet, 1 rozella, 3 jako, 1 eklektus, 2 gökkuşağı lori, 2 Pakistan, 9 Alexander, 2 forpus, 4 sevda, 6 konur, 1 derbiyan ve 1 gül kakadu papağanı koruma altına alındı. Yetkililer tarafından el konulan papağanların uygun bakım ve koruma koşullarının sağlanacağı merkezlere teslim edileceği öğrenildi. Denetimler sonucunda işletme sahiplerine ilgili kanunlar kapsamında idari para cezası uygulanırken av ve yaban hayvanı satış ruhsatlarının iptal edilmesi için de işlem başlatıldı.